tuaj rau ntawm Hmoob Hlub Moob tuaj. Twb yog tias hnub no ces peb Hmoob Hlub Moob los yog hais tias peb yuav tuaj mus yuav ob peb nab txhuv pub rau tus niam tais thiab tus yawm txiv mus tsis taus kev ntawd na yom. Ces yuav rau tus niam tais thiab tus yawm txiv mus tsis taus kev ntawd thiab ho tseem yuav rau pab niam tub uas tus txiv khiav lawm tshuav peb tug me nyuam nrog rau tus niam nyob ntawd na. Peb yuav tuaj mus yuav txhuv rau lawv tau noj. Es nej ho soj qab peb mus thiab ho pab txhawb nqa rau Hmoob Hlub Moob thiab kom peb thiaj li muaj dag zog los thiaj li muaj lub dag zog coj mus txhawb nqa peb cov Hmoob lawm tom ntej no mas yom. Ho pab txhawb nqa peb thiab os. Tau peb kev mus na. 360 chứ chị giới thiệu cho em là có một loại ngon như đúng không? Ngon hơn đúng không? 360. No na yom, peb mus saib txhuv tom no na. No na, cov no yog 300 rau ib nab na. Cov liaj no yog pes tsawg ne yom? Cov no nce thiaj qab zog thiab. Chị ơi, em tư vấn gạo ơi. Anh, cái bao đỏ này bao nhiêu nhỉ? Bao đỏ nào? Đúng, bao đỏ này này. 360. Cái này 360 đúng không? Cái này cũng 36 đúng không? Vâng. Cái nào ngon hơn nhỉ? Cái đỏ mới ngon hơn. Ngon hơn à? Ừ. 1 tấn à? Không, em lấy 12. 12 bao. Đây vào. Lấy luôn nhá. Thì em lấy luôn đấy. Nó quay vào trong này anh chở mang ra cho. Ok, xem nào. No na, cov Nyab Laj mas saib txhuv rau hauv no na. Tsaus ntuj kawg. Txhuv ntau tiag na, txhua yam li ntau heev. Cái này đúng không? Đúng rồi. À. 12 bao đấy. Đúng rồi, cho em 12 bao. Cái này à, anh làm YouTuber à? Vâng. Lấy cho mấy bao không thủng nhá. Không thủng đâu. Đúng rồi, bởi vì thủng là em sợ về lâu là nó không ăn hết là nó lại bị thối đi ấy. Vâng. Cái này nhà tận đâu đấy? Em ở Suối Thịnh cơ. Suối Thịnh à? Vâng. Bác ủng hộ bọn bên đấy à? Ôi, nói chung là tạm tạm thôi. Năm bao rồi. No ces peb yuav li 12 nab na. Yuav 12 nab tiam sis xyov tib neeg puas tau tag thiab vim tias tus txiv hlob los xiam lawm thiab ces tsis muaj neeg tuaj nrog thauj li na. Một, hai, ba. Ok. No na, tshuav li ob nab thiab, thauj tsis tag los ntshe ib ntsis os, tav su dhau mam rov qab tuaj thauj na. Lên YouTube này đâu. No, kuv muab nyiaj rau Nyab Laj lawm na. Tshuav li ob nab ces ntshe ib ntsis mam li tuaj thauj, tav su dhau mam tuaj thauj na yom. No, cov no ces peb cov kwv tij pib thauj na yom. Kev los phem phem kawg ces tsheb loj tsis tau ces caij tsheb cav tuaj thauj xwb na. Caij tsheb cav tuaj thauj xwb. No na yom, ib nab no yog 25 lus. Tsis yog, yuav cov liab liab tom ko no. Ib nab 25 lus na yom. Ib leeg thauj ob nab, kev phem ces mus tsis tau thiab ces ib leeg thauj ob nab thiab na. Ces mus kev av thiab ces kev los tsis zoo thiab ces ib leeg thauj ob nab thiab na. Tam no ces peb mus tsev thiab na. Tam no ces peb mus tsev na. No, tsam no peb tuaj txog ntawm tus txiv ntxawm nws lub tsev na, niam tais nkawd lub tsev nyob rau sab tim no na. Los yog tias tus niam tais laus laus ntawm lub tsev nyob sab tim no na. Ces tsam no peb Hmoob hlub Hmoob yuav txhuv tuaj pub rau tus niam tais thiab tus yawm txiv ntawm no ces tsam no peb tuaj txog ntawm no lawm ces peb mam li ho sib pab kwv mus na yom. Kev nyob rau pem toj siab no ces yeej tsis zoo kiag li na. Kev nyob rau pem toj siab no ces phem heev li na. No na yeej mus tsis tau tsheb ces cov kwv tij sawv daws ho pab ib leeg kwv ib nab li no los mus rau sab tid thiab na. Txog lawm na yom. No, tsam no ces peb Hmoob hlub Hmoob peb ho xa cov txhuv tuaj txog rau tus niam tais thiab yawm txiv lawm na yom. Li yog xya nab txhuv, xya nab txhuv na ho ob pob, ob xab mij noj tej na yom. Yog li ntawd kuv ho coj peb nrog rau tus niam tais thiab yus tus yawm txiv ntawm no tham me ntsis me ntsis na yom. Nyob zoo tag nrho rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa ib tsoom phooj ywg saib sawv daws ntawm no. Kuv tuaj ntawm Hmoob hlub Hmoob na yom. Ces hnub no yam li hais peb ho tau xa li xya nab txhuv thiab ob xab mij tuaj rau tus niam tais thiab tus yawm txiv ntawm no. Ces tus niam tais ntawm no mus tsis tau kev ces hnub no peb Hmoob hlub Hmoob peb ho yuav tau ob peb nab txhuv tuaj pub rau tus niam tais thiab tus yawm txiv ntawm no noj. Es ntawm no ces ho yog tus niam tais thiab tus yawm txiv no tus vauv na. Nkawd ho tau tos tus niam tais thiab tus yawm txiv ntawm no los nrog nkawd nyob rau ntawm no. Ces zaum no ces peb thiaj li tuaj txog ntawm no ces peb kuj xav kom tus ntxhais thiab tus vauv ntawm no hais peb lo lus rau peb thiab yom. Tsis ntawd li koj puas muaj ob peb lo lus hais dab tsi rau peb cov kwv tij sawv daws thiab os? Kuv muaj peb lo lus no hais rau cov kwv tij neej tsa sawv daws thiab cov kwv tij uas Hmoob uas nyob rau pab pawg Hmoob hlub Hmoob. Niam thiab txiv ces kuj txom nyem thiab, kuv los kuv kuj txom nyem thiab. Tab sis ib li kuv nkawd txom nyem ces kuv tos nkawd los nrog kuv nyob rov qab los tsis tau. Kuv los kuv txom nyem thiab ces yog li os, Yus twb ua tsis los raws yus lub siab xav yus lo lus hais thiab. Kev noj kev haus los kuv twb nrhiav tsis los txaus noj thiab, cia li ua tsaug rau cov kwv tij sawv daws, tseem cov kwv tij pab plawg nyob ib li Hmoob hlub Hmoob sawv daws tseem pab ob peb npos txhuv no coj los rau niam thiab txiv nkawd coj los noj los kuv ua sawv daws tsaug. Vam cia siab tias nej pab plawg Hmoob hlub Hmoob, nej yuav muaj qhov tias yeem ua twb yeem huam tsav mus ntxiv, muaj tias muaj qhov kev vam meej tuaj qhov, ces nej tsuas muaj tawg paj txi txiv mus yav tom ntej xwb na. Thiab tsis tas li los ua tsaug rau cov kwv tij neej tsa sawv daws nyob saum huab saum cua, sawv daws qab txhawb nqa pab plawg Hmoob Hmoob no kom lawv loj hlob, kom lawv tuaj qhov vam meej, lawv hlub tau peb yav los mus rau tom ntej tseem tshaj qhov no thiab. Ua sawv daws tsaug. Niam tais, niam txiv, ntawm no neb puas muaj ib lo lus hais li cas rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws? Kuv hais no es no yog Hmoob hlub Hmoob es zaum no wb txom txom nyem thiab es zaum no nej ho hais tias sawv daws ho saib wb txom txom nyem es ho pab tau xya hnab txhuv thiab ob xab mim coj los rau wb los no wb ua nej sawv daws tsaug na, wb ua nej sawv daws tsaug es no kuv los kuv mus tsis tau kev hab, niam yawg los niam yawg laus lawm hab es zaum no nyob pem ub los tsis tau kev nyob hab es zaum no wb haj li los dai ntxhais thiab dai vauv es no zaum no es nej sawv daws ho pab txhawb nqa rau wb lub neej es nej ho pab nyuag txhuv noj nyuag mim tej los rau wb noj los no wb ua nej sawv daws tsaug na. Es Hmoob hlub Hmoob es no zaum no wb ua nej sawv daws tsaug, txawm tias sawv daws ho nyob rau pem toj nram taug los no kuv ua niam ces kuv ua sawv daws tsaug es yog kuv mus ua tsis tau es ua zaum no neb ho sawv daws ho pab txhuv rau kuv noj, pab txhuv rau wb ob niam txiv noj los no nco ntsoov nej tshav ntuj, nco ntsoov nej txiaj nej ntsig es no kuv tsis muaj dab tsi los nej cov ces nej twb sawv daws twb ho pab txhawb nqa rau wb lub neej es zaum no nej txawm muab li cas los wb nco nej tshav ntuj, ho nej txawm muab li cas los wb nco nej txiaj nej ntsig es no nej ho no pab tau nyuag txhuv noj nyuag mim tej los rau wb noj los no kuv twb nco ntsoov hais tias nej pab txhawb nqa rau wb ob niag laus lub neej es no yav no rov mus rau yav tom ntej ces nej txawm hais tias nej ua los nej ua tsawg los nej twb lo ntau lawm ho no nej yem ua los nej twb ho yem vam mus lawm ho no nej txawm ua tsawg los nej twb lo ntau na. Cov niam txiv, cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob pem toj nram taug los ua nej sawv daws tsaug ho no cov me tub me nyuam los ua sawv daws tsaug tib si. Es wb lub neej ces yeej los ua neej sau sau, nyob qhov twg los tsis tau kev nyob es wb thiaj li los raws ntxhais raws vauv, es vauv haj li mus ua lub tsev rau wb nyob. Ho ntxhais thiab vauv ob tug thiaj mus ua es wb tau li cas los wb noj li cas, ho wb tsis tau noj los ntxhais thiab vauv lawv ua tau los wb ho mus nqa ntxhais thiab vauv ob tug coj los noj thiab es zaum no sawv daws pem toj nram taug kwv tij neej tsa sawv daws los no pab txhawb nqa rau wb lub neej es nej pub rau wb noj los wb twb nco sawv daws txiaj sawv daws ntsig es wb ua ib los tsaug rau cov kwv tij niam txiv kwv tij neej tsa nyob pem toj nram taug los wb ua sawv daws tsaug tib si na. Niam ntxawm, koj puas muaj ib lo lus hais li cas rau peb cov kwv tij Hmoob na? Li ces nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na, ua tsaug rau nej sawv daws uas nyob saum huab saum cua no los yog tias ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa pab pawg Hmoob hlub Hmoob na, kuv ua nej sawv daws tsaug. Ntawm no ces kuv yog kuv niam tus ntxhais nkauj ntxawm na, yog tus yau kiag tom qab ntag na ces kuv niam nkawd txom txom nyem ces kuv los yuav kuv tus txiv no ces wb mus tos kuv niam nkawd los nrog wb nyob los wb kuj txom txom nyem thiab ces wb hlub tsis tau nkawd. Nej pab pawg Hmoob Hlub Hmoob nej ho muab tau ob peb hnab txhuv thiab muab tau ob xab mij no rau nkawd noj los kuv ua nej sawv daws tsaug, nej nyob muaj dag muaj zog thiab khwv tau nyiaj tau txiaj kom ntau, nej muab me rau nkawd los kom nej ho khwv tau ntau txaus nej yoom txaus nej siv mus rau yav tom ntej na. Yawm txiv, koj puas muaj ib lo lus hais cas rau cov kwv tij sawv daws? Ces kuv ua txiv kuv hais los Hmoob hlub Hmoob hais tias leej twg xav hais tias yus, kuv yog kwv tij rau sawv daws hais tias yus Hmoob hlub Hmoob, li hais tias ho pab tau ces xav hnab txhuv ob pob me tsuas ces cov me nyuam hais tias twb ho muab thauj tau tsev ces nws los tias yus los tias twb ua nej tsaug, ua nej sawv daws ib tsoom muam tsoom txiv sawv daws tsaug lawm tias, tias lub no tias nej pab tau wb ob niam txiv los tias nej dab tsi twb ua tau, ua dab tsi twb nce hais tias mus, qhov twg twb ntau hais tias ua nyiaj khiv nyiaj tis twb tau ntau hais tias yus, nej los ua qhov twg twb tau lawm hais tias wb ua niam ua txiv ob niam txiv laus, nej tias ho pab tau tuaj rau wb los tias ua tij neej tsa sawv daws tau nram tau lub tsaug hais tias ua tias rau nej ib tsoom niam tsoom txiv tau Hmoob hlub tsaug lawm. Ces yog li ntawd peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa peb tsoom phooj ywg sawv daws yog hnub no ces peb Hmoob hlub Hmoob peb ho xa cov txhuv los txog rau kuv cov tais thiab tus yawm txiv ntawm no lawm. Ces tej zaum peb yuav sib ntsib li no xwb es vam thiab cia siab tias peb tsoom phooj ywg sawv daws nej ho pab txhawb nqa peb Hmoob hlub Hmoob kom yam li tsob ntoo nws ho tawg paj txi txiv, peb Hmoob hlub Hmoob ho li tawg paj txi txiv loj zuj zus tuaj peb thiaj pab tau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa txom txom nyem los yav mus tom ntej na yom. Ua tsaug ntau ntau, sib ntsib peb tsoom phooj ywg sawv daws dua.